Cak mano, Bang? Kau ni pulo, At. Aku ni tau dak, lah enam kali diajak betino di Facebook itu ketemuan. Sikok be dak aku temui. Kau baru sekali lah sudah langsung kau temui. Hilangkan motor kau. Ya, Bang. Kanji gatal kau. Kak, nak ngapo, Kak? Ngapo, Dek? Cak mano, Kak, eh? Nak mulainyo, Kak, eh? Malu, Kak. Aib ini nih. Cak mano kami nak tahu kalau kamu dak cerito? Jadi cak ini, Pak, ceritonyo, Pak. Jelas, Kak? Nah, cak itulah, Pak, ceritonyo, Pak. Makonyo, kamu tu jangan percayo di media sosial. Cek-cek dulu kebenarannyo. Makonyo, lurui be bini di rumah. Jangan lurui betino di Facebook. Ngomong-ngomong, motor siapo yang kamu bawa tadi? Itu motor kami boleh maling kemarin, Kak. Oh, lah tahu kan tempat ruangan verbal? Lajulah duluan, kagek aku nyusul.